Hello, dear students, welcome. In today's session, we are going to learn one very fine story. Uh, the title of the story is God Sees the Truth But Words. This story was written by Leo Tolstoy. Leo Tolstoy was born in 1828 and he was died in 1910. He was a famous Russian writer and a master of realistic fiction. He was born in a wealthy Russia family in Russia. Especially this story talks about the false conviction and imprisonment of a man for a murder he did not commit. One person he did not commit a crime, but he was convicted there, and it takes a form of parable for forgiveness. So this story is about one man who did not commit any mistake, he did not commit any murder, but he was accused of it, accused of murdering someone. Uh, so, students, let's begin this story. Uh, Especially in the story, there are three characters. One is Ivan, Demetrius Aksionov, and his wife, and Makar, Simeonis. There are three central characters in this story. God sees the truth, but words. So here God sees the truth but words is an interesting story by Leo Tolstoy. र यो कथाका लेखक लियो टल्स्टय हुन्। उनी प्रख्यात रसियन कथाकार हुन्। फेमस रसियन राइटर एन्ड मास्टर अफ रियलिस्टिक फिक्सन। वास्तविक यथार्थ चित्रण गर्ने यथार्थवादी लेखक भनेर पनि उनलाई चिन्ने गरिन्छ, लियो टल्स्टय. This story was first published in 1872, is about the false conviction and imprisonment of a man for a murder he did not commit, and it takes the form of parable forgiveness. र यो कथा एउटा त्यस्तो व्यक्तिको बारेमा लेखिएको छ जुन व्यक्तिले कुनै अपराध गरेको छैन तैपनि उसले सजायको भागीदार हुन्छ र यो कथामा त्यो प्रस्तुत गरिएको छ. अकर्डिङ द स्टोरी, यो कथा अनुसार इ फलोज अ मर्चेन्ट नेम, यो कथा एकजना इभान नाम गरेको व्यापारीको कहानीसँग सम्बन्धित छ. जुन व्यापारी भ्लादिमिर, who lives in the town of Vladimir with two shops and house of his own. र उसको भ्लादिमिर भन्ने सहरमा उसको दुईवटा पसल हुन्छ र उसको आफ्नै घर हुन्छ इभानको. He used to drink alcohol but after marriage he sometimes does so. र ऊ बिहे हुनुभन्दा अगाडि उसले धेरै ड्रिङ्क गर्ने गर्थ्यो, रक्सीहरू सेवन गर्ने गर्थ्यो र बिहेपछि चाहिँ उसले रक्सी पिउने आदत चाहिँ धेरै कम गरेको थियो. लगभग उसले त्यसलाई त्यागिसकेको थियो रक्सी पिउने बानी. As he prepares to go to the Nazi fair one summer, his wife urged him not to leave the family, telling that she had a nightmare in which he left for the fair and returned with a grey hair. र इभान एक दिन चाहिँ निम्जी फेयर समर टाइममा चाहिँ निम्जी फेयर निम्जी मेलामा ऊ जाने योजनामा रहेछ र ऊ चाहिँ निम्जी मेलामा जानको लागि तयार हुँदै थियो र उसले आफ्नो श्रीमतीलाई आफू निम्जी मेलामा उक्त मेलामा जान तयार भएको भन्ने जानकारी उसले गर्यो. र उसले त्यो जानकारी गर्दै गर्दा उसको श्रीमतीले उसलाई के भनिन् भने उनको श्रीमतीले राति सपना देख्नु भएको रहेछ र सपनामा चाहिँ इभान टोपी लाएर घर फर्केको र जब टोपी खोलेर हेर्दा उसको कपाल सेतै फुलेको भनेर चाहिँ उसको श्रीमतीले इभानलाई उक्त मेलामा नजानको लागि आह्वान गरिन्, आग्रह गरिन्. He ignores his wife's dream and lives for the fear. र उसले आफ्नो श्रीमतीले भनेको त्यो कुरा जुन श्रीमतीले चाहिँ देखेको सपनाको बारेमा बताएकी थिइन् उक्त कुरालाई चाहिँ व्यवस्था गरेर चाहिँ ऊ मेलातिर गयो. र ऊ मेला जाने क्रममा he meets a fellow merchant on his way to the fair. ऊ मेला जाँदै गर्दा बाटोमा चाहिँ उसले अर्को व्यापारी भेट्यो र दुईजना इभान र त्यो व्यापारी चाहिँ सँगसँगै उनीहरू बाटोमा अगाडि बढे. They spend the evening at the inn. र बाटोमा जाँदै गर्दा रात पर्यो. उनीहरू एउटा इनमा गएर चाहिँ उनीहरू बसे. Acts of early to get to the fair without the other merchant. र ऊ चाहिँ इभान चाहिँ बिहान सबेरै
अर्को दिन उनीहरू एउटै धर्मशालामा एउटै होटलमा गएर उनीहरू बसे, फरक फरक कोठामा उनीहरू बसे र बिहान सबेरै इभान उठ्यो, किनभने उसलाई हतार भएको थियो मेलामा पुग्नको लागि। र अर्को मर्चेन्टलाई उसले के जानकारी नदिकन ऊ एक्लै चाहिँ त्यहाँबाट हिँड्न तयार भयो। When he goes out, uh, sorry, wakes up early to get to the fair without the other merchant. He is he is approached by the few. When he goes out 20 miles, 5 miles, he stops for the horses to be fed and rest. र ऊ त्यो जहाँ बसेको थियो त्यहाँबाट ऊ 25 माइल्स पर पुगिसकेपछि उसले आफ्नो घोडा रोक्यो र केही बेर ऊ त्यहाँ रेस्ट गर्यो। त्यहाँ रेस्ट गर्यो उसले, घोडालाई हर्सेसलाई खान दियो। ऊ आफू त्यहाँ एकछिन बसेर रेस्ट गरिरहेको थियो। त्यति नै बेला हि इज एप्रोच बाई अ फ्यु पोलिसम्यान, र त्यहाँ केही पुलिसम्यानहरू उसको नजिक आइपुगे र उनीहरूले उसलाई धेरै प्रश्नहरू सोधे। दे एक्सप्लेन द्याट द मर्चेन्ट, उनीहरूले उसलाई तिमी गएको राति कहाँ बसेका थियौ र तिम्रो साथमा अरू को थियो र तिम्रो साथमा एकजना व्यापारी पनि थियो, त्यो व्यापारीलाई छोडेर तिमी किन बिहान सबेरै उठेर त्यहाँबाट हिँड्यौ भन्ने जस्ता प्रश्नहरू पुलिसले इभानलाई सोधियो। र इभानले भन्यो कि किन उसलाई यसरी प्रश्नहरू सोधिरहेको छ भनेर सोद्धा पुलिसम्यानले के भने जुन मर्चेन्ट उनीहरू उसको साथमा राति उक्त ठाउँमा बसेको थियो र उक्त मर्चेन्टको घाँटी काटेर हत्या भएको भन्ने जानकारी प्रहरीले उसलाई गर्छन्। अनि प्रहरीले उसको सामानहरू खानतलासी गर्नको लागि उसँग कोअपरेट गर्नको लागि सहयोग माग्छन्। र जब उसको ब्याग खानतलासी गरिन्छ, हेरिन्छ, र उसको ब्यागबाट खुकुरी, जुनमा ब्लड रगतहरूको दाग भएको चाहिँ खुकुरी उसको ब्यागबाट बरामद हुन्छ। He is approached by the few policemen. They explained that the merchant was murdered and robbed. They searched Ivan's luggage र उनीहरूले त्यो ब्यागबाट सर्च गरेर they find a blood stained knife र उनीहरूले त्यहाँबाट रगतले लतपत भएको खुकुरी उनीहरूले भेटाउँछन्। Despite Akisnov's claim that he is not a murderer, he is sent to jail. र इभानले धेरै कुराहरू त्यहाँ व्यक्त गर्न सकेन, किनभने ऊ आफैभित्र प्रश्न गरिरहेको थियो कि उसले केही पनि गरेको थिएन, तर उसले धेरै कुराहरू व्यक्त गर्न सकेन। र उसले आफूले मर्डर नगरे तापनि उसले सबै कुराहरू उसको फेभरमा, सबै प्रमाणहरू उसले हत्या गरेको भन्ने सङ्केत देखियो। हि इज सेन्ट टु जेल, र उसलाई चाहिँ जेलमा लगियो। र नेक्स्ट जब ऊ जेलमा बस्यो उसको श्रीमती उसलाई भेट्न भनेर गइन्। हिज वाइफ विथ चिल्ड्रेन कम्स टु भिजिट विथ हिम इन अ जेल। सी बिकम्स अनकन्सियस सिइङ हर हस्बेन्ड इन अ प्रिजन क्लोथ्स एन्ड फेटर्स। र उनले आफ्नो श्रीमान जेलको कैदी जस्तो भएर जेलमा बस्दै गर्दाखेरि चाहिँ उनले चाहिँ उनको श्रीमतीले जब इभानलाई चाहिँ जेलमा कैदीको कपडामा देखिँदा उसलाई हत्याको आरोप लागेको थियो, त्यो देखेर उनको श्रीमती चाहिँ बेहोस भएर ढलिन्। आफ्टर सी कम्स टु हर सेन्सेस, जब उनी चेतमा आइन्, उनी चाहिँ मूर्छाबाट उनी चाहिँ चेतमग्न अवस्थामा आइन्। सी इन्फर्म्स इभान द्याट इन अपिल टु द सिजर आइज बी रिजेक्टेड। र उनले इभानलाई के भने हजुरले किन यस्तो गर्नुभयो, के कारणले गर्दा हजुरले चाहिँ उक्त मर्चेन्टको हत्या गर्नुभयो भन्ने जस्ता प्रश्नहरू उसको श्रीमतीले जब इभानलाई सोद्धाखेरि इभानले बुझ्यो कि आफ्नै श्रीमतीले पनि उमाथि विश्वास नगरेको सङ्केत आवाज चाहिँ इभानलाई भयो। सो that is Ivan is that is Aksinov is shot when she asks him whether he actually committed the murder for which he has been arrested. His wife's suspicion of his guilt makes him conduct that he can rely on the God alone to know the truth. He is flogged and sent to Siberian labor camp. र उसले के महसुस गर्यो भने अब उसको श्रीमती पनि उप्रति चाहिँ शङ्कालु दृष्टिकोणले हेरेको आवाज उसलाई लायो, अक्सनोभलाई लायो। र ऊ चाहिँ अबदेखि उसको चाहिँ ध्यान, अबदेखि उसको भरोसा नै भगवान रहेको भन्ने उसले भित्रभित्र मनमा चाहिँ त्यसको बारेमा सोचेर बसिरह्यो। र उसलाई इज फ्लग एन्ड सेन्ट टु साइबेरियन लेबर क्याम्प, र उसलाई उक्त
त्यहाँको जेलबाट चाहिँ साइबेरियन लेबर क्याम्पमा चाहिँ पठाइयो। Remaining there for 26 years, he loses his youthful cheerfulness and becomes deeply religious। र उसले उक्त जेलमा 26 वर्ष बितायो उसले त्यो जेलमा, जसले गर्दा उसले आफ्नो युथफुल चेयर जुन आफ्नो उमेर जुन युथफुल उमेर हुन्छ, जुन बेला उसले जवानीका उमेरहरू चाहिँ उसले धेरै गुमायो र उसले बिस्तारै बिस्तारै ऊ चाहिँ धार्मिक व्यक्तित्व रूपमा त्यहाँ चिनिन पुग्यो। ऊ धार्मिक धर्मतिर विश्वास गर्न थाल्यो। अक्सिनोभले इभान दिमित्रिज अक्सिनोभले अन्य यसरी समय बितिरहेको थियो। अन्य ग्रुप अफ कन्भिक्ट्स एराइभ इन द साइबेरियन प्रिजन। र ऊ जुन जेलमा बसेको थियो त्यो जेलमा चाहिँ एउटा नयाँ अपराधीहरूलाई ल्याएर राखियो। वान अफ देम मकार सिमेनियस हेज बिन इम्प्रिजन फर स्टिलिङ हर्स फ्रम अ स्लेज। र त्यहाँ आएका विभिन्न अपराधीहरूले आफ्नो कुराहरू गर्ने क्रममा एकजना अपराधी अरूभन्दा बेग्लै तरिकाले बोलिरहेको थियो, चिच्चाएर बोलिरहेको थियो। त्यो उसको नाम चाहिँ मकार सिमेनिस रहेको थियो र ऊ चाहिँ एउटा घोडा चोरेको भनेर उसलाई त्यहाँ ल्याइएको रहेछ, उसलाई त्यो जेलमा थुनिएको रहेछ। आफ्टर ओभरहियरिङ कन्भर्सेसन, Aksionov is certain that Simenis is the man who was responsible for the crime for which he was blamed। र त्यहाँ मकारले आएर चाहिँ ऊ आफू भ्लादिमिर भन्ने सहरबाट आएको र उसले त्यहाँ अरू कुरा पनि भनेको थियो कि उसले योभन्दा अगाडि चाहिँ जुन घटना गरेको थियो त्यति बेला पुलिसले उसलाई समात्न सकेन र अहिले चाहिँ चोरी भएकोमा पुलिसले समात्यो भनेर उसले सबैको अगाडि कुरा बताउँछ। यस्तो कुरा सुन्दा के लाग्छ भने इभानलाई सायद इभानले जुन जुन गल्ती गरेर ऊ चाहिँ जेलमा बसेको थियो त्यो गल्ती इभानले नगरेर मकारले गरेको हो कि भन्ने आवाज चाहिँ इभानलाई लाग्छ। देन one night he discovers Simis digging an escape hole। र एक दिन राति चाहिँ मकारले चाहिँ सुरुङ खनेको, मकारका साथीहरू मिलेर उसले सुरुङ खनेको भेट्छ, अक्सिनोभले देख्छ। The next day, the authorities finds out the hole. The governor comes and asks the prisoner who is trying to escape. Aksionov does not wish to see Makar being flogged। र उसले के भन्छ भने र उसले चाहिँ यो कुरा सबै अक्सियोमलाई थाहा हुन्छ कि त्यो सुरुङ खनेको मकार उसका साथीहरूले हो भनेर। अनि मकारले चाहिँ यदि उक्त कुराहरू जानकारी उसले पुलिसम्यानलाई जानकारी दियो भने उसलाई मारिदिने भन्ने उसले चाहिँ धम्की दिएको हुन्छ। र जब यो कुरा चाहिँ त्यहाँ भएका पुलिस अफिसरहरू गभर्नरहरूले जानकारी पाउँछन् कि उनीहरूको प्रिजनमा चाहिँ स्केप होल खोलिँदैछ, त्यहाँ खनिएको छ भन्ने थाहा भइसकेपछि अर्को दिन त्यहाँका अधिकारीहरूले पुलिसहरूले चाहिँ सबैलाई एकै ठाउँमा राखेर चाहिँ कसले यस्तो गरेको भनेर त्यहाँ उनीहरूले खनतलासी गर्छन्। र त्यतिकैमा चाहिँ त्यहाँका पुलिस अफिसरहरूले अथोरिटिजहरूले चाहिँ इभान अक्सिनोभ चाहिँ एकदमै सत्यवादी, सत्य बोल्ने व्यक्ति रहेको भनेर उनीहरूले सोच्छन्। Aksionov does not wish to see Makar being flogged. He tells the government that he knows nothing about the two who dug the hole। र उसले अक्सिनोभले पनि उक्त सुरुङको बारेमा ऊ जानकार नरहेको भनेर जानकारी उसले दिन्छ। The following night, Aksionov finds Sima is sitting in the foot of his bunk, on the foot of his bunk, overrun by Aksinov's godness in protecting him from the governor, confessed to having framed with him more than 25 years before, and begs his forgiveness. Simis offers to admit his guilt to authorities and thereby forgive Aksionov. He dies shortly before the authorities order him to be released। र जब इभान अक्सिनोभले चाहिँ मकारले चाहिँ जुन सुरुङ खनेको थियो त्यसको बारेमा उसले जानकारी दिँदैन, जानकारी नदिइसकेपछि त्यसतिर राति चाहिँ अक्सिनोभ बसेको ठाउँमा मकार आउँछ अनि उसले जानकारी गराउँछ कि जुन 26 वर्ष अगाडि जुन व्यापारीको हत्या भएको थियो त्यो रात जुन रात इभान अक्सिनोभ र त्यो व्यापारी एउटै इनमा बसेका थिए, फरक फरक कोठामा उनीहरू बसेका थिए। त्यो रात चाहिँ मकारले
त्यो स्वीकार गरे कि त्यो रातो व्यापारीको हत्या गर्ने मान्छे अरू कोही नभएर मकार रहेको थियो र मकारले चाहिँ अक्सिनोभलाई मार्न पनि लागेको थियो र त्यति नै बेला बाहिरबाट कसैको आवाज आएको कारणले गर्दा उसले चाहिँ अक्सिनोभको तलपट्टि त्यो खुकुरी चाहिँ ब्यागमा राखेर ऊ त्यहाँबाट भागेको थियो र जब यो कुरा उसले अक्सिनोभलाई बतायो मकारले, मकार मकार चाहिँ केही बोल्न सकेन। ऊ अधैर्य रह्यो किनभने उसको जवानीका बेलाहरू, जवानीका दिनहरू त्यत्तिकै व्यर्थमा गयो। उसले 26 वर्ष जेल काटेर बसिरह्यो। अनि मकरले यो बुझ्यो कि अक्सिनोभ चाहिँ एकदमै असल ज्ञानी मान्छे रहेछ, ऊ सत्यवादी, न्याय सत्यवादी, सत्यलाई प्राथमिकता दिने व्यक्ति रहेछ भन्ने उसले बुझ्यो। अनि उसले अदालत समक्ष आफू त्यो हत्यामा संलग्न आफू रहेको भन्ने जानकारी अदालत समक्ष मैले भन्छु भन्ने उसले एक्सनोभलाई बताउँछ र उसले त्यसै अनुरूप उसले अदालत समक्ष उक्त घटना, जुन घटनाको दोषी इभान अक्सियोनोभलाई लागेको थियो त्यो आरोपको खण्डन गरेर उसले त्यो सबै दोष, त्यो हत्या गरेको हत्यार आफू हो भनेर उसले चाहिँ त्यसको जानकारी लिन्छ र अदालतले चाहिँ उसलाई रिलिज गर्नुभन्दा अगाडि अदालतले जब त्यसको हत्यारा चाहिँ मकार हो भनेर घोषणा गर्नुभन्दा अगाडि चाहिँ he dies shortly before the authorities order him to be released, अदालतले घोषणा गरेर चाहिँ जब उसलाई जेलबाट छुटाउने दौरानमा चाहिँ त्यति बेला इभानको मृत्यु भइसकेको हुन्छ। र यसरी यो कथामा चाहिँ एकजना निर्दोष व्यक्ति जसले कुनै हत्या गरेको थिएन, उसले चाहिँ ऊ बिना कसुर, बिना हत्या, बिना गल्ती नै ऊ चाहिँ जेल सजायको भागीदार भएको दृश्य यो कथामा देखाइएको छ। Well, dear students, now we have some question here. So let's go through question. What bad habits did Aksunov have before his marriage? So the bad habit is before his marriage he used to drink and was righteous when he had too much. And next question is what can be the meaning of his wife's dream? Her dream is a premonition of terrible fate that awaits Aksunov. And next question is why did Aksunov think of killing himself? In his mind he saw the place where he was flogged, the executioner iron, the people standing around the chain, the convicts, all the 26 years of his prison life and his premature world. This thought made him feel so bad that he was ready to kill himself. So that is himself. Why did Makar disclose that he had killed the merchant? Makar disclosed because he wanted to make Aksionov released from the prison. Why doesn't Aksionov wish to return to his family at the end of the story? Aksionov doesn't wish to return to his family at the end of the story because he believes that his wife was dead and his children have forgotten him. So next question, there is a reference to the context. Well, old man repeated the governor, tell me the truth. Who has been digging under the wall? Who is that old man? Aksionov. Which truth is the speaker asking about? The truth of digging an escape hole. Which wall does the speaker mean? That is the wall of the prison. And next question is describe Aksionov's character. Aksionov is the protagonist of the story. He is a successful young merchant whose comfortable life is disrupted when he is framed for murder and sent to Siberian prison camp. His wife's suspicion of his guilt makes him conclude that he can rely on God alone to know the truth. He earns a reputation as a good person among the prison officials and fellow prisoners. After finding himself imprisoned with the man who framed him, Aksionov is ready to kill himself. However, at the end of the story, he is able to forgive Simonis. He dies shortly before the authorities order him to be released. And the next question is, what is the theme of the story? The story has the theme of injustice, acceptance, faith, and forgiveness. The case against Aksionov is not convincing. The government authorities, without establishing motive or recovering a bloody knife and 20,000 rubles stolen from the merchant, declare him guilty. When his wife's appeal to the Caesar is rejected, Aksionovs accept that the injustice to which he is subjected is impossible to correct.
He devotes himself to God to offer him the justice that men can't give him. In prison, Aksionov converts him into a humble and religious figure. Uh, Officials and prisoners respect him for his impartiality in resolving arguments. Aksionov's faith in God is so strong that he believes that almost be sinful to deserve the torturous life God has given him. After Aksionov is willing to inform when the Simonist tunnel digging, Simonist is taken by Aksionov's mercy. Aksionov's finally grants Simonist forgiveness. And the next question, which symbols are used in the story? What do they indicate? The story offers several symbols for its artistic expression that spreads flat writing, Aksionov's house and two shops represent his family and material possessions. The prison itself is a symbol of action of suffering and final spiritual transformation. His grey hair emerges as clear symbol of his suffering, highlighting not only his aging but also his physical decay resulting from punishment. His grey hair suggests how the stress of his wrongful imprisonment prematurely ages him. The blood-stained knife, unpredictably found in Aksionov's back works as the crucial piece of evidence required to convict him. This knife symbolizes Aksionov's lack of control over his fate. The book, The Lives of the Saints, Aksionov's buys represent his religious devotion. So, next question, reference beyond the text. What roles does religion play in Aksionov's life? How does he undergo a spiritual transformation in this story? A Christian plays an important role in Aksionov's life. He spent his entire life in a Siberian prison expecting for the right judgment of God. His wife's suspicion of him, his guilt makes him conclude that he can rely on God alone to know the truth and to offer mercy. Imprisoned for 26 years, he loses his youthful cheerfulness and becomes deeply religious. He devotes his life to God. In prison, Aksionov learns to make goods and earns a little money, with which he buys a book, The Lives of the Saints, and reads it. On Sundays in the prison church, he reads the lesson and sings in the choir. The prison authorities even like him for his humbleness. His fellow prisoners respect him, calling him grandfather and the saint. By the time the real killer of the merchants arrived in prison, Aksionov is able to forgive him. At the end of the story, he has no desire to return home but to be with God. Aksionov's spiritual transformation is remarkable in this story. Before the imprisonment, he is carefree and enjoys materialistic life despite Aksionov's rejection of the legitimacy of the state that has jailed him. He realized that the reason he is suffering in Siberian is to pay for his sin. Aksionov considers his miseries as a test of faith that gives him a chance to achieve salvation by reforming his character and devoting his life to God. Now that is all about this story. God sees uh, the truth but words. Students, I hope you got the concept. If you have any confusion regarding this, don't forget to comment there. Finally, subscribe my channel, Versatile Learning Network. I hope to meet you in our next class. See you.